Дүүн Улусчу чогаадылга төвүнге Тыва Республиканың Чазаа чонга эрткен 2015 чылда кылып чоруткан ажылының отчёдун таныштырган. Аңаа хоочуннар, аныяктар болгаш хөй-ниитилелдиң кежигүннери киришкен. Экономика, үлетпүр бүдүрүлгези болгаш көдээ ажыл-агый адырынга хамаашкан айтырыгларга Чазактың төлээлери тодаргай харыыларны берген. Чазактың отчёдун дыңнаан хуралды Кызылдың Баштыңы Дина Оюн башкарып эрттирген. Хуралдың эгезинде эрткен 2015 чылда Тыва Республиканың Чазааның кылып чоруткан ажылдарының дугайында кыска фильмни көргүскен. Үлетпүр бүдүрүлгезиниң хемчээли 800 чедир өскен, Тожуда даг болбаазырадыр комбинат 600 муң тонна өңнүг металлдарны казып тыпкан, хөмүр-даш тывыжының хемчээли база улгаткан. Строительство ЛЭП Кызыл-Чадан имеет для Тувы колоссальное значение, позволяет увеличить ввод жилья и запустить новое производство. Мал-маганның баш саны 1,5 катап көвүдээн, «Бир суур – бир бүдүрүлге» деп төлевилелдиң ачызында 107 төлевилелдерни амыдыралга боттандырып, чоннуң хереглээри барааннарны көдээ иштер бүдүрүп үндүрүп эгелээн. «Аныяк өг-бүлелерге кыштаг», «Чемгерикчи инек» деп төлевилелдерниң ачызында хөй-хөй өг-бүлелер көдээ ажыл-агыйга үлүг-хуузун киирип, мал-маганга чединген. Сүт, эът болбаазырадыр биче бүдүрүлгелер, цехтер удаа-дараа ажыттынып турар. Сүт талазы-биле республикада 48 кара бичии, улуг-бичии болбаазырадыр цехтер ажылдап турар. Дөрт улуг сүт-бараан фермазы ажылдап турар. Бо чылын болза эрткен чылгы акша ХПЭ-ни алган Уюк сумузунга Бии-Хемниң Аяс Будаевич Түлүш деп сайгарлыкчының коданынга 200 инектиң фермазын тудуп кылыр бис. Демографтыг байдал база чогуур деңнелде. Эрткен 2015 чылда 31 муң хөй ажыдалдыг өг-бүлелерге 7400 чаштар чырык черге бодараан. Өскүс уругларны чурттаар бажың-балгат-биле хандырар ажылдар уламчылап турар. 120 квартиралыг чаагайжыды туттунган дөрт бажыңнарның тудуу удавас доостуур ажылыгла кирер. Чурттакчы чоннуң кадыкшылынче онза кичээнгейни угландырып, кадыкшылдың маршруду, көдээ черниң доктору болгаш өске-даа хемчеглерни ап чоруткан түңнелинде аарыгларны үезинде тодарадып, он-он кижилерни камгалап алыр аргалыг болган. Аарып турар улустуң саны база эвээжеп турар, улустуң хорап турары база эвээжеп турар аан. Ынчап кээрге ам чазактар база бодунуң бо чугаазынга чугаалады, бистиң ам четпестер база дыка хөй аан. Ынчап кээрге бис ам ол четпестерни билир бис. Четпестерни шуптузун тодарадып алган бис. Ынчангаштың ажылдаар талаларывысты билир бис аан. Ынчангаш бо чылын база ол шугумувусту уламчылаар бис. Тывада күрүне даңзызының азы Росреестрниң удуртукчузу Светлана Түлүш чурттакчы чонга электроннуг ачы-дуза чедирилгезин ажыглап өөредириниң дугайында тайылбырлап, кожуун чагыргаларының удуртукчуларын ук ажылче харыы тударын Чазак даргазындан тилээн. Бо хүннерге чедир 10 хире кожууннар, тус черниң эрге-чагырга органнары Бай-Тайга, Барыын-Хемчик, Ак-Довурак, Өвүр, Сүт-Хөл, Чаа-Хөл, Таңды, Тес-Хем болгаш Кызыл кожууннар база найысылал Кызылда электроннуг ачы-дуза чедирилгезин ажыглап эгелээнин дыңнаткан. Өске кожууннар бо эптиг арганы ажыглавайн турарын чугаалаан. Гражданин пришёл в администрацию за земельным участком, вышел буквально со свидетельством о государственном... Хамааты кижи тус черниң эрге-чагырга органнарынга келгеш, ол-ла дораан, ол-ла хүн чер участогун азы бажың-балгатты күрүне талазындан бөрүткелди алган дугайында холдарында документилерлиг үнүп келир. Эптиг арга электроннуг ачы-дуза чедирилгези болур. Тываның Баштыңы, Чазааның даргазы Шолбан Кара-оол сөс алгаш, Чазактың эрткен 2015 чылда кылып чоруткан ажылы анаа-ла карак чаап кылган ажылды түңнээн хевирлиг чүүл эвес. Мээң чаңгыс чер чурттугларым, силерниң кара-кызыл ажыл-ижиңер-дир. Бо сан-чурагайлар дээрге-ле чүс-чүс, муң-муң кижилерниң салым-чолу-биле тудуш, тодаргай ажыл херек-тир деп чугаалаан. Это труд наших земляков, это труд нашей республики. Чазактың эрткен 2015 чылда кылып чоруткан ажылдарының түңнелдери дээрге-ле силерниң кара-кызыл ажыл-ижиңер-дир, хүндүлүг чаңгыс чер чурттугларым. Силерниң ачыңарда бүгү тыва чон экономиканың аңгы-аңгы адырларынга демниг ажылдаан түңнелинде көскү чедиишкиннерлиг болган бис. Ооң дугайында чурттуң Президентизи-биле ужуражыл үезинде база чоргаарал-биле чугаалап илеткедим. Чазак даргазының улуг хемчээлдиг болгаш делгереңгей илеткелиниң соонда чон янзы-бүрү темаларга айтырыгларын салып, боттарының санал-онаалын база киирип турган. Ооң бирээзи тыва дылды кадагалап хумагалаары болгаш ылаңгыя өзүп орар бичии чаштарга орус дылдан аңгыда бодунуң төрээн дылын база билир кылдыр өөредип, ону чедип алырын күрүнениң телерадиокомпаниязы Тываның хоочуну Дыдый Сотка саналдаан. Город городского поселения — это прежде всего благоустроенные дома. Дома, в которых... Хоорай черге чурттаар оран-сава тудар дугайында айтырыг чугула харын. Ындыг-даа бол, колдуунда чүгле каът бажыңнарны тудар ужурлуг бис. Чаагайжыды туттунган, чырык, чылыг айтырыглары чогуур деңнелде албан ёзу-биле шиитпирлеттинген бажың-балгат тудар бис. Чазак отчёдунуң үезинде найысылал Кызылга бажың-балгат тудуу, чер участоктарының үнелгезиниң дугайында айтырыглар база бар болган. Тываның Баштыңы, Чазааның даргазы Шолбан Кара-оол Кызыл хоорайны көдээ суурже хуулдуруп, хөмүр одаар оран-сава тутпас ужурлуг бис. Хоорай черге каът бажыңнарны хөй тудар айтырыгны чедип алыр чугула деп тайылбырны берген. Силерниң тыва дыл дугайында чугаалап турарыңар дыка шын боор. Черле бодувустуң талавыстан Тыва дылывысты сайзырадыры дээрге-ле бодувустуң чер-чуртувуска ээ бооп артып каары, уруг-дарыывыска келир үени арттырып каарывыс дээрге-ле тыва дылывыстан дыка хөй хамааржыр. Ынчангаштың шын борбаанын бис-ле бодувустуң кылыр ужурлуг ажылывысты-ла кылыр бис. Оон аңгыда өг-бүле, ие, чаш, аныяктарның сонуургалдары, хостуг үезин чөп ажыглаары, аңгы-аңгы фестивальдарны эрттирери, ооң акшаландырыышкыны дээш хөй айтырыгларны чон салып, Тыва чазактың бирги удуртукчузу-биле 3 шак ажыр чугаалашкан. Колдуунда эрткен 2015 чылда чазактың кылып чоруткан ажылдары көскү, билдингир-дир. Чедиишкиннер-биле кады ам-даа кылып чорудар ажылдар хөй-дүр деп, чон үнелелди берген. Чазактың ажылы дээрге-ле бистиң чоннуң амыдыралы чүве болганда, бөгүн хирезинде бес салыры мерге боор, ындыг-даа болза черле дөртү ажылдаан боор деп, бистиң бо көдээ ажыл-агыйның хоочуннары ынчалдыр санап турар бис. Бо хүннерде Тыва чазактың төлээлери найысылал Кызылдан аңгыда республиканың кожууннары, суурларынга база чедип, эрткен чылын кылып чоруткан ажылының түңнелдери-биле таныштырып турар. Мерген Ондар, Буян Сундуй, медээлер «Тыва черле».